Eesti elanikest 15,6% elab üksinda. Rahvaloenduse tulemustest selgus, et üksi elav inimene on pensioniealise naise nägu. Kas aga meie üksikud eakad tunnevad end üksildasena? Kohtusime kolme pealinna prouaga, kes on juba aasta kümneid üksi elanud. Kuidas nad hakkama saavad ja mis aitab neil silma säravana hoida? Helsingis sündinud Irene oli 7-aastane, kui perega Tallinnasse kolis. Viimased 30 aastat on 92-aastane naine elanud üksinda oma hubases Feelmani tänava korteris. Üksildustunnet ja negatiivseid mõtteid, aga särtsakas daam endale ligi ei lase. Esiteks üksinda olles ma laulan, ma vilistan ja ma olen niisugune, ma naeran, et ma olen ikka niisugune kiiksuga vana inimene. Mul on ikka 4 sõbrannat ja ma lähen kuulan televiisorit. Vanasti olid sunnitud kõik pered koos elama ja ka nõukogude ajal oli lihtsalt, et elamistingimused. Sa said enda 19 või 18,5 ruutmeetri peale kirjutada kõik, kes olid sinu perekonna liikmed, kas või 10 inimest elas ühe tuvalises korteris. Aga tänapäeval enam seda ei ole. Igaüks tahab eraldi elada. See on õige, et elavad eraldi. Aga muidugi, et ega vanurid ka ei tohiks jätta niimoodi. Võiks ikka külastada. No minul ei ole midagi teha, mul on tütar läks ära siit. Kuna Irene tütar elab Saksamaal ning käib Eestis vaid kord aastas, siis lähedasi, kes tal iganädalaselt abis käiksid, kahjuks ei ole. See eest kasutab naine aga linna poolt pakutavat koduteenust ning on selle üle ääretult tänulik. Teate, mina olen selle meie kesklinna väga rahul. Ta on väga toredad inimesed esiteks, väga vastutulelikud ja ma ei oska ütelda alati, kui on vaja teenus või midagi, ikka saan abi. Kuna ma ei saa tasakaalu häirete pärast, ma ei saa näiteks prügi ära viia. Siis ta käib, esmaspäev meil on kokkulepe, esmaspäev käib siis mul see sotstöötaja, tema käib siis viib mul ära siis selle alla. Tallinnas elab üle 83 000 eaka, neist üle 28 000 elab üksinda. Üle linna pakutakse hetkel koduteenust 1631 eakale. Teinekord eakal ei ole ju kedagi, kellega suhelda. Teinekord ongi nii, et meie töötaja on ainuke inimene, kes üldse käib ja kes üldse küsib, kuidas sul läheb ja kas ma saan abiks olla. Et on ka selliseid. Et elu on nii näinud, et ümber ringi on lähedased ära kadunud. Et seda olulisem on see meie töötaja. On positiivsemaid ja on ka väga selliseid kibestunud. Võib-olla elu ei ole nii olnud, nii nagu oleks tahtnud. Aga eks siis meie töötaja ülesanne ongi siis natuke seda meeleolu tõsta ja teha ka rõõmsam nägu pähe ja tänu sellele ka see päev on siis helgem. Koduteenust osutavad linnaosa valitsuste päevakeskuste koduhooldustöötajad kõigis 8 linnaosas. Kokku on neid üle 170. Teenus on iga aastaga arenenud ja inimestele rohkem kättesaadavamaks tehtud. Koduteenuse alla võib kuuluda kütmine, toiduvalmistamine, eluruumi ja riiete korrastamine või muu asja ajamine, kuid muidugi kuulub sinna hulkaga lihtsalt vestlemine. Rohud on mul praegu olemas ja ei ole viga kõik seal. Kõik on ühesõnaga korras sellega ja kõik on hästi. Jõulud võivad tulla ja uus aastaga. Koduteenuse saamiseks tuleb pöörduda elukoha järgse linnaosa valitsuse sotsiaalhoolekande osakonda. Ka Tallinna päevakeskused mõtlevad innukalt siinsete üksinda elavate eakate peale ning teevad kõik selleks, et nad end üksildasena ei tunneks. Vaid mõned tunnid enne meile Mustamäe päevakeskuses intervju andmist saabus 79-aastane Sirje lennukiga Luksemburgist. Positiivsusest pakatav naine on samuti viimased 30 aastat üksinda elanud. Üksinda väga hea elad. Ma ei pea kellegagi arvestama ja teen, mis tahan, käin, kus tahan. Ja on igasuguseid on ju inimesi. Kuidas üksinda? No on ju igasuguseid kohti, nagu ma praegugi siin olen, käin siin päevakeskuses, igasugused ringid on. Sõpru mul on ka. Väljas käin, teatris tahan käia. No ma ei pea kodus istuma. Ma ei tunne üksindust. Üksindus tähendab üksi olemist ilma kaasneva tundeta, nagu midagi oleks puudu.
Üksildus tähendab aga püsivat emotsiooni, et midagi on puudu. Teaduslikult on tõestatud, et optimism ja erinevad toimetuleku meetodid mängivad eduka vananemise puhul tähtsamat rolli kui näiteks hea tervis. Seega kõik algab ikkagi inimese enda ellu suhtumisest. Ega see virisemine ju mitte midagi paremaks ei tee. No, meil kõigil on oma probleemid. Ja selleks, et nüüd minna teisele või kogu aeg, et midagi on halb ja kõik on halb, no keegi ei saa ju sind aidata, kui sa ise ei aita. Tegelikult see vanasõna on ka õige. No, on ju nii. 89-aastane seikleja hingega Helle Mai, kes on elu jooksul palju mööda maailma ringi reisinud ning teeb seda tänaseni, leiab, et üksilduse peletamiseks on kõige olulisem leida endale meelelahutust ja hobisid. Kui oled selle üksinda elamisega harjunud, siis seda üksinduse tunnet absoluutselt, see on mulle võõras tunne. Ma elan siin päevakeskuse kõrval, nii et ma käin siin võimlemas, see on mul väga-väga lihtne tulla. Ja mulle meeldib võimelda eluaeg, olen ma seda teinud, nii et... Ja üldse siin päevakeskuses on muid ka väga huvitav üritus, eriti mulle meeldivad kõik need väljasõidud, eriti need matkad, soomatkad, nagu siin on tehtud, ja ka paaripäevased matkad mööda Eestimaad ja ka kaugemal oleme käinud bussireisidel. Nii et see on üks allikas, mis pannab palju tegevust. Väga ma kiidan seda Mustamäe päevakeskust. Ainuke asi, mis on raske, et olenevalt sellest, kuidas aastanumber edasi läheb, kuidas kellegi tervis vastu peab. Nii et seda on kurv vaadata, et ka nii mitmedki minuealised on sunnitud olema nelja seina vahel või isegi hooldekodus või ei saa. Käimine on kehvaks jäänud, nägemine on kehvaks jäänud ja muud niisugused asjad, mis ei luba inimest kodust välja tulla. Aga ma leian, et seni kuni ikkagi liikuda veel suudad, mõistust käikka peaks nagu olema ja nägemist ja kuulmist, siis tuleb ikka elult võtta kõike, mis elu pakub ja mis sulle endale huvi pakub. Mustamäe päevakeskuses jagub tegevusi võimlemisest kuni mälutrennini. Selle kohta mul on üks selline hea lugu, et üks proua tuli sealt kunagi välja, ütles niimoodi, et tead, Maivi, mul ei jäänud mitte midagi meelda, aga tuju on väga hea. Meil on palju üritusi, meil on palju sõite. Olge kenad, tulge meie majja, vaadake, mida me teeme, mida me pakume. Ja tänasel päeval on kindlasti väga soositud meie soojad lõunad. Et tulete, saate süüa koha peal või ka kaasa osta. Kas või naabrimemmele, kes ei sadu vast välja. Et tulge, vaadake, mida me teeme.